Det pia dangalong Lok Sabha kilik nangte bok het tanglo. Bangso jo karbianglong arlo kang tangkring regional racharya song APHL sia hinpen kivangji Lok Sabha kilik ahut number ke thom autonomous district ST parliamentary constituency Jasimet Karbianglong Dima Hasau lapen West Karbianglong district Aphan MP kilik ahut kachepate dunji aphan APHL sia mepu jai kathar aphansi ingvai ponlu. Lason tak taksin non kidobom BJP racharya song hin pensitami kidamtang therepo niphai hiniarni ingwai ponsi pangdak pondo bangso hut Assam state longpen palongkep Lok Sabha anghoy longpen MP klik kachepate dunji aphan bangkri siaphan BJP racharya songpen pangdak pon tanglo ki pangdak pon bangkri sia tumang bongpen Karbianglong Dima Hasau lapen West Karbianglong aphan non Karbianglong Tumas Council along EM Amarsing Tisso aphansi ingwai pondo. Bangso jo Karbianglong Tumas Council CM Dr. Tuliram Ronghang pen Japonsi EM MSc tumdoan EM Amarsing Tisso aphan man kido pohoi pakpen archoponsi ningkarong chipipon. Bangso por hudnon kibang GMP kilik ahut EM Amarsing Tisso aphan pahaidun pen kei longri lapen Karbianglong arat akar I asong kipachun pon hek japhansi mang pondo. Lapen kipachun vek japhan sitami bor I pon longpo pusi ningje pon. News report Karbianglong Live.